Niech ci się przyjrzy. Niech ci się przyjrzy w świecie, jaki jesteś. I tobie, myszko, kropli wody, jakie niesiesz światełko i jaki cień, póki czas. Przedwiośnie pachnie trawą i kadzidłem. Dzwonki sikorek grają na rekolekcje. Zdziwienie, jak lekko zaczynać nowe życie. Jakby się nic nie zdarzyło, jakby przedtem nie było. Kryształ nieba aż dzwoni, obłoki lżejsze od ciszy. Drzewa zatrzymane w pół skoku. Nawet szum piasku ustał i skwierczenie kamieni. Na plaży krople potu. Dzień skończony, drzewa zmęczone, nerwowe liście spokojne, cisza. Na zachodzie niebo bije sokiem coraz mocniejszym, jak wino. Napiera noc. Nocny wiatr. Rosło niebo, zataczając koła nad drzewami, płynęły czaple o długich, giętych szyjach, szeleszcząc. Wstrzymałem oddech, aby nic nie stracić z tego lotu. Burza, noc, jak rzeka, wiatr, wydęte kołdry chmur i łopot mokrych prześcieradł. Nocą na plaży wiał suchy wiatr, rósł szum morza, do gardła podchodziła wilgoć. Nie mogłem przełknąć śliny. Między jesienią a zimą miałem zły sen. Na stację wjechał pociąg, długi. Powoli napełniano ściętym drzewem, mokrymi liśćmi. Po czarnym żużlu peronu, przez zapach żywicy, przedzierał się mały zawiadowca. Krzyczał, że idzie zima. Brzozy.
Wirta. Nie z tej, co w napiętych żaglach, gdy dzień faluje, bryzgami wody na wietrze, ani ta mew zastygłych w błękicie, zimą, choć słońce nisko, wyziębłe gałęzie sieką szkliste niebo, bielą tak gwałtownie, że mrużysz oczy. Barok, gasły świece, ciemniało złoto, dym osiadał ciężko, grały organy, powoli, majestatycznie, po sierpniowym niebie wspinały się nabrzmiałe bielą obłoki. Wąską uliczką Amsterdamu szedł Rembrandt. Wiersz odnaleziony po 10 latach. Baśń. Pozwól mi jeszcze twojej smukłości, gibkości twojej, różowej konchy słońca w płatkach maku. Obejmij jak wieczór, chłodnymi udami dotknij ciepłym zamszem skóry, pocałuj pyszczkiem białej owcy piersi. Daj płynąć w rzece oddechu, w woni lasów twoich w tymianku, w szałwi i w morszczynie nie odchodź. Odchodź jeszcze w wodorostach włosów twoich wplątanych. Ile to lat, ile lat w wietrze czasu marszczy się świat i wygładza. Cielesny jest i nietrwały. Cielesna jesteś i nietrwała w obłoku ciała. Rzeka. Idąc jej brzegiem nagle widzę młodość rodziców, opalone ramiona ojca, pachnący smołą przystani, wikliny nad wodą plaży. Słyszę śmiech mamy, szumią drzewa, wieje czas, pod muchami wiatru gładzi trawy, skłania ku ziemi i gnie. Palce liści są wiotkie i rozchylone, nietrwałe i kruche jak istnienie. Mlecze
otwierają żółte oczy.